Мэйиккэ кэлээти кытта биэрэккэ таҕыстаххына, эһигини Розалия, Владимир Федоровтар дьиэ кэргэннэрэ үөрэ-көтө көрсөллөр. Сайын үтүөтүгэр кырачаан сиэннэр сүүрэкэлэһэллэр. Сайыҥҥы дьиэҕэ эбэлэрин Розалия тапталлаах лэппиэскэлэрэ буһан хоторуллар. Ото биһиги олох төрүт мэйик буоллахпыт дии. Урут хэбиэскэ хаан оттоманна элбэх бес сүүсчүкэ сүөһүлээх эмэ хоччожы һылгыла һылгы турбут учаастага буолар мэйик. Мин 1972 сыллаахха уон хонугу бүтэрэн баран манна дояркалаабытым. Ол аҕан оннук этэ холобура. Биирдэ киһиэхэ сүүрбэлии, сүүрбэ боссуосуннаҕын көрөр этибит. Уон тарбыйахтаах, уон биэстии ыанарынахтаах. Мантан хас көс икки көс курдук ыраах балыыһа диэн биргэ айылыктаах этилэр. Онно биэс доярка баар этэ холобура. Уонна биир сылгыһыт Боппук Дьөгүөр диэн киһи көрөр этэ ол маннык ырааҕынан эргитэн кыһын сылгы бөҕөтүн аҕалан манна хаайар этэ холобура. Ол хаҕана уже начальная оскуола истэн уже бөһүөлэк аҕыйах киһи баар этэ эрээри үлэ-хамнас баар этэ холобура. Начальная школа эрдэҕинэ оттон элбэх олорооччута төһө буоларын соччо билбэппин мин олоро билсээн да кэллэҕим дии. Окунаммар төрдүм аҕам өттүбүнэн төрдүм мэйик. Ол иһин бу өттүгэр хайдах эрэ билиммэт дии тардыһыылаах курдуккун. Уонна то сапнето ол хаҕана үксүлэрэ эмээхиттэр хаалбыттар да оҕонньоттор аҕыйахтар этэ. Наһаа үлэһит эмээхиттэр бааллар да холобура Барыыһабыт Сиэнньэ Уонна ити биһи эбэбит Настаа, Ньукулааска кэргэнэ Дьаана, инньэ диэтэхпинэ иһин өйдүөхтэрэ дьоннор. Эр дьон үлэтэ хара баһаам. Владимир отун быыһыгар кыһыҥҥы маһын дьаарыстыыр, кэлбит ыалдьыттары балыктаан дьоллуур. Манна редко кустуйан кэлэ сылдьыбыттара ол кус саҕана. Вот бу ыйтагын бил бар олорон алыһар. Уонна хатырысаган бүппүтэрэ моторунан кэлэр эди уол. Ото маннык көрдөхө биэрэктэринэн дьиэлэр элбэх паайлар эбитти. Это буччуттар геннер. Үүтээн курдук да. Кусчуттар. Отуолааты бултаах ирба. Бултаах сиргэ балыксыт эмиэ элбэх алыһары, сордоҥу кыайа тутан дьиэлэригэр илии тутуурдаах айан туталлар. Мэйик утары Сахабыт сирин ааттаах скульптора Эдуард Пахомов сайыҥҥы дьиэтэ бу бэҕэһээ тахсан барбытын курдук турары сөхтөрөр. Уола Владислав Пахомов уолунаан төрүт өтөхтөрүн умнубакка, тумнубакка сыл аайы кэлэн бултууллар уонна балыктыыллар. Онтон бу Эдуард Никитич Пахомов мин аҕам мин улахан уола буолабын. Онтон онтон аҕабар махтаныам этэ бэйэм куоракка төрөөн, куоракка үөрэнэн Лина куоракка улааппытым. Ону аҕам кыра ааспыттан манна эбэбэр, эһэбэр каникулаайы манна кэлэр этим. Хайылыы оттоон көмөлөһөн эдьиийдэрбэр оттоһон хайаам күтүөппэр Владимир Ивановичка хайын аайы манна киһин миигин ытта сыһарым испитэ бу дойдуга. Ол иһин билигин дойдум курдук саныыбын уонна хылаайы кэлэ турабын. Онон аҕабар улахан махтал махтанабын улаханнык. Сөпкө гына гыммыт эбит. Балыктаан, хайаан, онно бу билигин даҕаны уоппускабын ыллым да кэлэ турабын. Халаайы. Өбүгэлэрим дойдулара, эһэлэрим диэн кыра ааспыттан аҕам оннук диэн өйбөр онтон сыһыарбыта үчүгэйдик бу дойдуга. Онтон аҕам Эдуард Николаевич Пахомов манна Мэйиккэ көмүллэ сытар. Харайбытым аҕалан, аҕабын. Эһээм, эбээм бары манна бааллар, өбүгэлэрим. Оттон инньэ оттон биһиэхэ оттон туох диэххэ сөбүй? Дьиэ туттан ити барытын бэлэмнээн Биһи дальше кинини манна өссө эһээн дойдута баар диэн киэҥ дойдуну кэпсээччи Тимир ууһа үһү хос эһээм ол иһиргэ бара сылдьыахпын баарыбын эмиэ Быйытты да. Билди. Кана. Ара күс көтөдү ба. Ол такаян бериң эрэ настройкалар. Ваня кали. Билди кыл кыл кудуруктаахти. Кана. Туску туску дede böyle. Ол дьэ ити гигант дии. Оо, хана көрүй көрүй көрүй. Көрүй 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 көрүй. Дьэ бу кураанах тутан турабын онно. Билбэм бат. Батта да. Үөрэ-көтө диэбит курдук. Аан бастакытан хаптарбытым. Онотон бобуулаах балык, онон ол үчүгэйдик көҥүл барда. Бэйэтин баҕатына. Бэйэм ыытаар илдьибитим. Ыытаар илдьибитим. Ыытаҕын дуо? Биһи да бу кэрэ дойдуга балыктаан, лууктаан, байанайданан бэркэ сылдьан сынньанан кэллибит. Тускуана Горохова-Кобельянова, Саха Сунтаар.